Wodi ya Ibeno eyogotoka se bunge ya Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo bono barure birengerero byabo aho igoro ngambara ikibaganetie abo barache kubekiraneria amagenderero asobochori buri bosio muri kwito bwamangana maya Brian Sagini isena na taragwika sensemeyo na gotorosalia robotiro kubwatia inse ya matuko emye ya mwana 5 iligo korobo chore banene bwishtariki kyanda umutinyu 5 na 3 mwako yiga nigo bono abana inchi nabo iga bakichikura bachikire gochakorenta echenchi anene mono gwetero gochenchi abaraina gochora bakoreri barache ko batambuke gocha ibirengo binde ase etaro yeto goika ewadi ya Ibeno Nyaribari chache kaunti ya Kisii nigo twakwana nabamenyi nabo iga boncheri bense meyo anene mono komanya mura yongencho kibarigetie eliachiko barasege kake myaka 5 erebosio togochora ligererio omonto mogochora yorachi kobokonya morigerio omonto ra mogochikochora yorachake gento nandage kole talibuna bato achore bachaka batigeranjera bono choro omonto tiga choro omonto chibesa choro omonto nebikora byaye nobuya bwaye kegera tokorere buna bana Ibeno na into togoke nga umurai twachorire numia abantu bechiro aigo batagete korigeri byongozi bibwate oburayo buya nechibesa chigo chase department ye chiro yaga kenyoro yonsi Kenya nturago etokanga ntobwate protocol erengiya asokubanga chibesa chikonye chiro ndabona nkulire mwenali nyomba nere yachagete myaka yari gosene 5 nyombe yanyako genderana bete nemnete nego kakia barai baito kamware kurigichikura rende kaki mware kora torora buna into bakungu tore chiro togotiga basacha nyomba twache chiro twatiga abana twache chiro rende gatoko bachikura kaki na into mokora tuinyora ngigose mogo tokorera iga anto bakorigio bwe MC yobo gafa no bo chumbe ebwenere batokonye buna into abangina tokwara chinyanyanse batwenonye miafuri omonto agweta weta riri ningo ime o abantu miafuri otiga bangina bechiro korengana na butwasangana barabwo nigo abare bachoreta se myaka ya eta bataikirania onsi bachigete ko baikiraneria anene mono kubaroseria chipara kubekera amache kubakonya chibasari nabo gogokinya ibirengo byobogima ebinto batanyara gwikirania nabono nigo bamenya ubachikire gocha kubwatesia abare ibare no kugani okuya nabo iga bare ibamagenderero Ibena amane twachandikire chipara buna boniga korera tore buna bono nachi koimokia matoke nyaire keumbu epikipiki yangiyeria ase ngencho para ntokora tiki ntobwati ni fakiti nabo abaraya batogochitwa bachora buya ritu ababekire bachire bunge tate bese itimatinge bakare kwa ego baenda bagacha bono ntumbire rotore korende ine oyo komachiwa ase birenge bibe byobokoreri korwasa bare baito ningo omwakie kuraso gochora bare batari no kuganio kuya na gwancha ebyabwango gose goserwa gose na bare nyene ari gosabaiga abana Ibeno nyendiri mwancha ntorigerie kiamo montare tochora omonto uraenda tokorera magenderero inko reporter ya Ndizi TV eresere Brian Sagini isena